kınıt olmayı aspanda aytumaydı. Yerindiksiz yer salsang taytulaydı. Kazakta söz kadırı öz kadırın aytısı söz tüsünür jantındaydı. Sırdınan altın sarı, mısta sarı bağası bir-birinin artılmaydı. Samarodin sar altın degen abay buğuna kanday adam balkımaydı. Mısalı Fransızlar soğukkan altın moynunda simetiptin jarkıldaydı. Aytısta söz güreştin bir dürü koy ağımdar birin biri alkımdaydı. Aldı menin alayın amandasıp yeldese ölenimiz sarkılmaydı. Assalamu aleyküm arda kazak aytıs dese boyunda kan tuğlaydı. Men üşün mınau tördün özü kımbat körelmen jırtındaydı ән tındaydı. Şap degen el jurtumnın sözü kımbat bul kazak zor tumasa kor tumaydı. Алпыс ақын жиналған бұл айтыстың бағасы жылдан жылға қарқындайды. Байқасам айналамның бәрі қымбат, қымбат жерде арза сөз айтылмайды ғой. Ай мейірбек жігіттердің төресі мен, бұл күнде ақын едің өресі кең. Үйткені жүргеніпті білім алып, қалиып жетегінде сен өсіпен. Қып-қызыл диплом алдың ақын деген, жүгенде ұстаздардың төресінен. Не де болса өзіңмен айтсайын жасқанбай жырларыңның жебесінен. Сенікінде дипломым болмаса да халықтың батасы мен мен өсіпем. Al endişe münavi ləzət alsın kasıq boy əvöz qoydun yegesinin. Ağayın seni jirge qarat baspın, ağın bolsa köreyin men osu men. Sübeli söz sayısın qızdırayın, qıp-qızıl diplomının yegesi men lay. Ay. Ақының бисмилла деп әнін қамдар, жыр бастасақ мұндағы қауым қолдар. Өрелелім аман ба осындағы төл өнерін сарғайып сағынғандар. Айтыс десе жегенін жерге қойған бұл жақта мырзалар мен ханымдар бар. Хабардың арнасына мың рахмет, айтыстың болашаққа жолын жалғар. Алматыға ат басын бұрып келдік, дәм айдап бергеннен соң тәңір бағдар. Алматыға келіп бүгін бір қуандық, алыстан көргеннен соң тауын заңғар. Заңғар елді көріп те бір қуандық, тарихта жүріп өткен ауыр жолдар. Маңғыстаудан ап келдік дұғай сәлем, ол жақта да тілекші бауырлар бар. Амандасып ендеше сөз бастайын, кезегін күткен қанша дарындар бар. Ассаламу алейкум әлеуметім, алдындағы ақынның бәрін қолдар. Ей балалық пейіліммен сәлем бердім, аналық мейіріммен қабылдаңдар. Ей аяғы әрең сияр шалбарына, бұрылайын мен Мирас шалжаныма. Қып-қызыл дипломның егесі деп шумақ өріп келіпті алдарыңа. Бұрында қызыл диплом алғанымды рахмет елесіне салғаныңа. Бұл мирастың біздермен өресегіз, өресегіз ақынмен кеңесеміз. Қызыл диплом егері деп бастадың, рахмет мықтыға теңесеңіз. Жақсы оқсаң сондай диплом береді екен, сатып та алмап едік немесе біз. Қызыл диплом алдым деп шіренбеймін, осындай қатарыммен тең өсеміз.
дипломмен мақтанар заман өткен, болады оны уақыттан елесеңіз. Бауырым қорықпай-ақ айтса бер, қуанам елді жырға бөлесеңіз. Қызыл көкте асағатты айырма жоқ, болады оған уайым жемесеңіз. Әй, қызыл диплом иесі деген кезде құлаққа күшті естіледі демесеңіз. Осылай елді жыр, елге жырды арнай кетем, бір көсілсем ұзағынан толғай кетем. Айтыс деген мамандықты сынап кеткен, жан дидарыңда ерекше жандайым екен. Мен өзім де сол мамандықта оқып едім, оған енді жауапты арнай кетем. Ерманов өзі ашып берген еді, айтыста болып жүрген нардай көкең. Айтысымыз ғылыми дамысын деп, Ерманов тек болашақты ойлайды екен. Сондықтан да дидарсында ақындарың дәл осындай ойларын жоймай мекен. Ерманов айтыс деген мамандықты еріккеннен ашты деп ойлайым екен. Айтысым қазағымның тамырысың, дархан ел тархамасын бағырысың. Хабарымда асыл домбыра басталды ғой, біріктіріп қазақтың бар ұлысын. Бір ғана алтын домбыра болғаннан соң келеді бәрі жеңіп алу үшін. Олимпиада кезінде жеңімпазға әкімдердің көрібек анық ісін. Алпыс ақын келіп тұр осы айтысқа аламанда шаңдатып шабу үшін. Иеленіп сол асыл домбыраны тарихта чемпион боп қалу үшін. Асылды ауылына алып барып көшелерін асфальттап алу үшін. Болса да ақындарым толы жүрген, мирасымды алыстан таныдым мен. Бұрыннан айтыстағы досым едің, ешкімнен кем түспейтін бабы мүлдем. Бір кездері мәдениетте жұмыс жасап, концерт қойып жүрушең тағылым мен. Бір жағынан кәсіпкер адам едің, бизнес жасап бұл күнде сәні кірген. Айтыстан да жүрсің ғой міне қалмай, тербетіп қалың елді әлі жырмен. Бірақ та сенің осы сырларыңды дей алмаймын, халықтың бәрі білген. Дәл осындай бірнеше өнеріңді көтеріп жүрсің ана қарының мен. Хабардың айтысына мың рахмет, жолықтырған мирастай дарыным мен. Денесінде қыры жоқ болған менен, бойында қырлары көп бауырым мен. Ай, мейлі мен ет болайын, май болайын, мейлі кедей болайын, бай болайын, сен маған қырың жоқ қой деп айттың ба? Мирастың көрін кеп тұр қайманайын, қарын менен дарынды ұйқастырып, досыңның айтып отсын тойдамайын. Өзім емес сөзімнің салмағына мән беретін ақындар қайда, қайдағайын. Өленді ойдан қырдан жинаймын деп, ойсырап қалсын ғой айналайын ай. Ай, Мейірбек сахнада батырсың ба? Жоқ әлде көш бастамас пақырсың ба? Дидарға шумағыңды арнап өттің, сен олай сахнада ақылсың ба? Асияда япамыз қазды отыр, мирас бұлай шабытын шақырсын ба? Мен өзіңді бауырым түсінбедім, шаппа шапта
Мирас сені қатырсың ба? Дидарменен айтысып отырсың ба? Мираспенен айтысып отырсың ба? Ой! Айда олып көрінсем де бұлай саған Халыққа осылай да ұнай салам Еркіндік бергеніммен тіл жағыңа еркінге деген жоқпын құлай салам Сен сияқты арықтар қолға түсі құлағым домбырадай бұрай салам Бірақ та жаны жақын бауырымым қатыгез боп қайтайын бұлай саған Не айтсаң да мен саған тілек айтам, ол тілек, тілек қоймаса да ұнай саған. Қарнымды айтып менің қоймадың ой, бұйыртсын семіз әйел, құдай саған ай. Ай, міне бап, қар өленнің пырағына, кеп тұрмыз жұмыр жердің жұмағына. Қызыл диплом иесі деп айтып ем, бір түрлі жауап бердің сұрағыма. Қызыл мен көк тайырма жоқ қой дейсің, ағай не айтайын мынауыңа? Құлаққа тек күшті боп естілеттеп, айналдың сыңар езу сыңарыма. Дипломым ол білімнің жемісі ғой, жетелейтін ғылымның шырағына. Бірақ оны бұл бала қайдан білсің, қарасам жерлесінің ғыланына. Маңғыстауда ұсталыпты алпыс адам, Әлініп Анжикордың сынағына. Мұғалімдік дипломды сатып алып, кірепті ұстаздардың құрамына. Мектепке мұғалім қып қойыпсыңдар, ұстап жүрген жандарды шылабыра. Ендеше назарыңды салыптында, естіген жақсы болса құлағыңа. Мектеп білім бұлағы деген сөз бар, бойласаң мағынасы тымарыда. Оғысқан мектептердің өз екен ғой, шәкірттердің су ішкен құлағына ғой. Әй, айтысу бұл мирасқа тән еді ғой, жырлай беру әншейін сән еді ғой. Құдай саған семіз әйел бұйыртсын деп, тілекпенен жеткіздің және бір ой. Құдайым бұйыртқанын жарғылармын, оның да өз жазғаны бар еді ғой. Құдай өзі жұп-жұп қып жаратқасын, әйел деген еркектің жан емі ғой. Сен қанша қалжың сөзбен жеткізсең де, олар деген сұлулықтың дәлелі ғой. Әй, семіз болсын демесе арық болсын, әйел деген бәрібір әдемі ғой. Әй, түкіріп тұнығыңды лайлап алдың, бауырым неге сонша майдаландың? Ұстаздарың дипломды сатып алды деп басын бастап отырсың бай баламның. Сен өзіңде ұстаздықты бітіріп ең, білімнің тереңіне бойлап алдың. Адалынан алған сол дипломыңды елдің қай қажетіне пайдаландың. Мектепке сабақ беріп, сен жүрместен кәсіп ашып, ортыңды майлап алдың. Ал ендеше, ал бүгінде айтысқа келіп тұрып, дейсің бе бір көсіліп сайраған күн. Мектепке өзің ұстаз боп кірмейсің бе? Бірі болып қоғамға жайлы адамның. Мектепке мойын бұрмай сен өзіңде ақшаны кәсібіңмен тойдан алдың. Мектепке мойын бұрмай мирас досым, басын қатырып отырма қайманамның. Әй, ісініп құр сөзбенен айта бермей, ісіңменен көрсетсең қайда қалдың. Жыр айтып ең халыққа жағам ба деп,
Tilimdi kıstın au tabanda kep. Kınjıltarı Mirastay bulağında ustaz degen mamandıkta tämämde bit. Şakırtke alandaytın bolıp kaptı. Dəl solay jır aytdı qoy arañda köp. Bile bilsen urpaq degen keleşegin alañdasañ şınıñ men alañda köt. Ne mektepke nege barmay jürsin özin? Jürsin be baska kasıp taban ba dep. Ey joq alde korkup jürgen joq bekensin antikorga ustalıp kalan ba dep. Ay Meyirbek otursun av şangap kalı. Men oturum ölen jırdı samgat kalı. Semiz ayıl buyurtsun dep aytıp em. Neler seni bastadın daulap dağı. Ayıldın baradımı dep aytasın diplomday oturum ayık taldap dağı. Мен саған адам емес деген жоқпын. Әңгімені айтпашы аулақтағы. Әйелдің бар адамы болған менен әртүрлі болады ғой салмақтары ғой. Ай сөзді ретін бастайын салмақ дерсе. Айтқаныңды болады талдап көрсе. Той қуып жүрген жоқпын қателеспе. Жырыңда шикілік бар аңдап көрсе. Бірақ кәсіп қуғаным рас еді. Дұрыс қой қиын жолды жалғап көрсе. Кәсіптің де нәсібі бар дейді ғой. Жақсы ғой Құдай бәрім оңдап берсе. Екі қолға бір құрық табылады, адамға балық бермей қармақ берсе. Dulatlay ağamızda kasık ver koy. Meyirbek aldı artın barlap görse. Bağırım nege bizge ökbeleydi. Aytsa ağınsın dep mandat berse. Bir kasık ver aytsa özümenen. Bir kasık ver aytsa koldap berse vay. Ay ağıza onday durus koy tögül sekti. Бүгіннен ертең жақсы еріншекке. Осыменен айтысты аяқтайық. Ақындарын қақпайды ғой елім шетке. Әуелі Алла одан соң ел арқасы көгілдір экраннан көрінсекте. Алпыс ақын бір ана баласындай 20 облысқа бөлінсекте. Барлығына сәттілік тілейтінім. Өнер үшін білеміз не білсек те. Жетісулық тілерім бауырларға. Шегінейік тек қана шегінсек те. Жадыраев демеудің жолыменен финалда жеңілейік, жеңілсек те вай.